Шупашкарта кӑҫал 12 ача садӗнче апат пӗҫермелли пӳлӗмсене ҫӗнетнӗ. Ҫакӑн валли хула тата республика хыснисенчен 20 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Аса илтеретӗп, столовӑйсене 2017-мӗш ҫултанпа йӗркене кӗртеҫҫӗ. Унтанпа 17 ача садӗнче улшӑнусем пулнӑ. Тӗплӗнрех Вероника Павлова сюжетӗнче. Галина Мартынова тӗп хулари 167-мӗш ача садӗнче поварта 30 ытла ҫул тӑрӑшать. Асламӑшӗн апатне пахалаканӗсенчен пӗри ку учреждениех ҫӳрекен мӑнукӗ. Ӑна килӗшет пулсан ыттисен кӑмӑлне те каймалла, тет Галина Александровна. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗнче тата та тутлӑрах пӗҫерес килнине пӗлтерчӗ вӑл. Килте те ларас килмест, савӑнсах ӗҫе килеп. Ҫакӑн пек хитре оборудованисем лартнӑшӑн, ҫакӑн пек хитре садик ремонта тунӑшӑн питӗ савӑнсах ӗҫлетпӗр пурте. Столовӑйне тӗпрен ҫӗнетме 3 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Малтанах рабочисем кафель улӑштарнӑ. Поварсен кӑмӑлне ҫӗклеме тӗрлӗ тӗслӗ плиткӑпа усӑ курнӑ. Унсӑр пуҫне йывӑҫ чӳречесене улӑштарнӑшӑн хӗпӗртеҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Ҫӗнӗ санитари йӗркипе аш-какай цехӗ уйрӑм пӳлӗмре вырнаҫмалла. Ҫакна та шута илнӗ. Юсав утӑ уйӑхӗнчех вӗҫленнӗ. Халӗ ҫӗнӗ йышши тепӗр хатӗр илсе килессе кӗтеҫҫӗ кунта. Пирӗн патне пара конвектоват илсе килмелле, вырӑнӗ хатӗр ун валли. Ҫӗнӗ оборудовани пире пирӗн ӗҫе ҫӑмӑллатать пулӗ тетпӗр. Витамин апат ҫинче витаминӗсем те нумайрах сыхланса юлаҫҫӗ. Вӗренӳ министерствипе ҫирӗплетнӗ килӗшӳ тӑрӑх, апат пӗҫермелли хальхи йышши хатӗрпе ҫулталӑк вӗҫлениччен тӗп хулари пӗтӗм ача садне тивӗҫтермелле. Ун хыҫҫӑн вара майӗпен столовӑйсене юсама тытӑнӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Екатерина Янгалакова.